Late nambat 116. Sihna pan hotkhiat manin lungdam kohna. Tang khatna. Topa ka it hi, bang hang hiam cih leh amah in ka aw hong za a, ka thumnate hong ngai hi. Tang nihna. Amah ka sap sialin ka sapna aw hong ngai hi. Tang thumna. Sihna khau in kei hong gakcip hi. Leinuai sihna in kei hong mancip a, natna le lungkhamna ka thuak hi. Tang lina. Tua ciangin Topa tungah thu ngenin, Topa aw, nang tungah kong thum hi, kei hong hon in, ka ci hi. Tang ngana. Topa dikin thuman a, i Pasian in hehpihna nei hi. Tang gukna. Topa in thuthei lo mi hong kem a, kei hong kiniamkoih ciangin amah in hong huh hi. Tang sagihna. Lungmuang takin ka om ding hi, bang hang hiam cih leh kei tungah Topa hong thunuam hi. Tang giatna. Topa in sihna panin kei hong honkhia hi. Ka khituite hong kangsak a, kei hong guallelhsak lo hi. Tang kuana. Tua ahih ciangin mihingte omna leitung Topa mai-ah gamta-in ka om hi. Tang 10na. Keimah in nakpi takin gimna ka thuak hi, ka cih ciang nangawnin ka upna mah ka len cinten hi. Tang 11na. Lunghihmawhna tawh mi khempeuh zuau gen vive hi, ka cih hun nangawnin ka um lailai hi. Tang 12na. Kei tungah ama thupha tampite Topa tungah bangci thuk ding ka hi hiam? Tang 13. Topa in kei hong honkhia ka lungdamna hangin ama kiangah tuiphih biakna ka paipih ding hi. Tang 14na. Ama mi khempeuhte a omna mun Topa tungah ka thuciamna sa ka pia ding hi. Tang 15na. Ama mi siangthote sihna pen Topa muhna ah manpha mahmah hi. Tang 16. Topa aw, keimah in nangma nasem ka hi hi. Nangma nasem ka hi a, na nasemnu ta ka hi hi. Keimah hong kihing kikihnate nong sukhasak zo hi. Tang 17. Lungdam koh biakpiakna nang tungah kong pia ding a, Topa tungah thu kong gen ding hi. Tang 18 pan 19. Jerusalem khuapi aw, ama mi khempeuh a omna sung, Topa innhuang sung, nangma mite laizangah Topa tungah ka thuciamna, ka thuciam sa ka tangtungsak ding hi. Topa phat un. Late 116, tang 1 pan 19. Topa ka it hi. Topa in sih nading panin a suahtaksak manin lungdamna ko-in, haksatna a thuak thu um mite honkhia in, sih nading panin a suahtaksak Topa ahih manin ama tungah phatna pia hi. Late nambat 116, tang 12. Bangci thuk ding ka hi hiam? Gupkhiatna ngah mite lungdamna pen a lungsim sung uh panin hong paikhia hi. Itna, tang 1na, thumaanna, tang 2na, dikna, Tang 9-na, lungdamna le Pasian thu a thumanna uh tawh. Tang 14-na, a lungdamna uh lak uh hi. Late nambat 116, tang 15, ama mi siangthote sihna manpha mahmah hi. Khatna, Topa in a midikte limtakin cingin kem tawntung hi. Nihna, sih theih nadingte panin zong dalin kem hi. Rom a lian 8, a neu 28, 35 pan 39. Thumna, a sih uh ciangin zong Topa in ompih hi. Lina, a sihna uh zong manpha sa mahmah a, siatna khempeuh panin suahtakna thupha gualzawhna ah laktohna, Jesu mahmah tawh maitang kimu ding a pitohna in ngaihsun hi. Philippi a lian 1 a neu 21 hilhcianna tom le sihna hilhcianna sau laimai 786 sim in.